Heini por i na ka liang yong ka kur pynpaw i i jingsawsih iwa khroo hadien wa ka wi ka kur yong i, nane ka wi ka payu ka para yong i, kawa da duh noh ya i mynsiem yong ka. Hynrei sawsih wa u ong wa i na ka liang yong ka kur ym em kwah i pynmih nane u pynsaphriang hei jingyatoh wa ki dur nane ki video yong ka body yong ka. Hynrei sawsih u ong wa boon kiwa phone ya i hei jingyatoh wa lit ka video da poi ka kylleiñ kylleiñ. Tæ kamtæ i na ka liang yong ka kur, na liang yong wa ha yung wa ha sem, da booh i ya ka jingkyrpad ne i booh i ya ka jingkyrpad iwa sñiawrit hakhmat yong phi ki lok ki jor wow sñiawbha phi wow delete ya kani ka video. Kamjooh ya ki dur kiwa yoh phi, wa na ka liang yong ka kur da kyrpad joor ko leh wa lada em kiwon kiwon kiwa yoh ya ka video nane i dur yong katu kawa yap, i kwah i wow delete phi ki nane wym hoi de u pynemkam bakla phi ya ka nane wym hoi de u pynsaphriang phi ya ka heino heino i thaw. Tæ kamtæ i na ka liang ka kur da rai i lada dang chem i na mynstep chakhmat wa kino kino wa pynemkam bakla ya ka video nane ya ki dur yong ka kiwa pynsaphriang heino heino i thaw, i daw leh i katkam ka kyndon wa da rai ka kur wa lada dang chem iwa ta ye i u lai nane u leh da ki kam kiwa tyneh chakhmat. Ka Yowlang Dkhar kamjooh wa ka kur wa ka Yowlang Dkhar sa pynyap ko pun ha u kurim yong ka ha ka step 28 tarik yong ka bnai wa 4, 2022.